Arya Ularan raris dané matur sembah. Wénten raris salah sinunggil pinakané waduan Idané Arya Ularan sané mangkin sané matur majeng ring Ida Sang Prabu. Ampura titiang Sri Nrepati. Inggih pidaging nawegang titiang Ratu Sang Prabu, pinakaning murdaning jagat geger. Manut kecaping agama, napi luir sané sampun kawedar olih Palungguh Cokor I Déwa. Nika wiakti sampun anut pisan ring sajeroning daging kecaping sastra agamané. Ya. Yad jani patut margiang. Sakadi titiang puniki pinakaning dados panjak iratu, titiang wantah matutan pisan sadaging pangandikan Palungguh Cokor I Déwa. Jagat Bali mangguh trepti. Yén kamanah antuk titiang, disampun prasida raris nangiang yadnya agung, sinah sampun jagat Bali pacang sida ngamangguhang jagaté trepti, mangguh sané kabaos kasukertan jagat. Titiang ngiringang panca yadnya. Ngiring kardi. Dados sané mangkin titiang puniki ngatur uningayang indik daging pikenoh titiangé puniki. Titiang wantah sairing jaga nangiang yadnya iriki, ngiringang napi luir pinaka unteng pakayunan Ratu. Arya Kepakisan gisudane matur sembah. Lantur sané mangkin uningayang nyidayang titiang pinakaning pamilet peparumane punika raris sane tiosan matur makadi anggan dane Arya Kepakisan. Nah. Kayun Ratu Lintang Luih. Inggih pidaging nawegang titiang Ratu Sang Prabu Dalem Waturénggong. Sakadi titiang puniki wantah nyumpunin taler puniki pangandikane Ratu. Jaga nangiang yadnya agung. Nah. Manganutin sudarma. Napi luir punika sane kabaosang Ratu punika wantah sampun manut pisan ring kecapin sastra-sastra agamane. Bakti ring Hyang Widi Wasa. Napi awinan sakadi asapunika, riantukan nika wantah cihna bukti subakti majeng Ida para leluhur, Ida Sang Hyang Parama Kawiyan. Panca yadnya margiang sami. Ngiring sane mangkin sane kabaos panca yadnyane. Nika wantah patut pisan kamargiang ngawit mangkin. Nah. Maka dasa manah paos. Laksana becik. Sakewanten rikalaning nangiang yadnya punika mangda kadasarin antuk parisolah trikaya parisudane, mapikayun, mawecana taler punika malaksana sane luih. Arya pangalasan matur bakti. Lantur sane mangkin uningayang titiang rikala punika, taler kawentenan Arya Pangalasan sane mangkin nagingin inggihan bebligbagan punika saha matur bakti. Lugrayang titiang mapinunas. Inggih pidaging nawegang titiang Ratu Sang Prabu. Wénten sané mangkin makadi atur titiang ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Saha wénten sané jaga lunasang titiang. Nah. Maring Ida sing prana. Riantukan jangkep sané mangkin sané nyarengin pamilet peparumané puniki wénten sang sané rumarga suci. Sané mangkin sané tunasin titiang majeng ring singgih Ratu Paranda. Ledang Ratu ngandikayang. Riantukan titiang puniki nambet titiangé kalintang. Mangda Sang Rumarga Suci Ratu Pranda sané mangkin prasida nagingin ngenikain pasikian titiangé. Nya. Nika baos panca yadnya. Mawali, mawali titiang nunas ampura. Riantukan jati-jati titiang durung kamanah antuk titiang. Nika sané kabaos panca yadnya. Wiréh titiang durung weruh. Ring rahina sané mangkin titiang puniki mangda sida tatas napi maka sujatin sané kabaos panca yadnyané punika. Durus Ratu midartayang. Ledangan pisan sané mangkin Ratu midartayang marep ring pasikian titiangé. Ya.